Treinadór Selesaun Nasionál U16, Efraim Jerónimo, fó parabéns ba jogadór sira maske la hetan rezultadu favoravel bainhira kontra ekipa Cabo Verde iha jogu desportivu CPLP tinan 2025, ne'ebé realiza Estádiu Munisipál Dili, tersa-feira kalan ne'e. Treinadór Efraim Jerónimo preokupa no konsidera komisaun mak la haree didi'ak, tanba jogadór husi Cabo Verde balun la prenxe rekizitus ne'ebé iha. Tanba ne'e, nia parte husu ba autoridade kompetente atu halo verifikasaun ba jogadór sira-nia dokumentus ho sériu, hodi garante kompetisaun bele la'o ho transparénsia no justu. Parabéns ba ha'u-nia ekipa Timor. Maske sira esforsu an tomak, maibé la hetan oportunidade ne'ebé ba la hetan golu. Maibé ha'u ladún satisfás uitoan ho ekipa Cabo Verde, ne'ebé maka ita bele ko'alia dehan katak sira mai ho idade ne'ebé la hanesan ho ita-nia administrasaun ho jogu ida-ne'e. Ne'e ita bele hatene katak, ohin ami-nia ekipa esforsu tomak, maibé ita bele hatene katak ema tékniku bele haree katak dehan katak joga ho nia forsa. Hatene katak nia idade la tuir kompetisaun ida ne'ebé mak iha. Ne'ebé husu ba ekipa verifikasaun, ida-ne'e ne'e fallansu boot. Ne'e fallansu boot. Ha'u laran moras uitoan tanba ne'e Timor. Ne'e la'ós ekipa seluk lae, tanba ami reprezenta Timor. Ida-ne'e de'it. Ba jogu tuirmai ita-boot sira. Ha'u hanoin katak jogu hotu-hotu ami ekipa esforsu an másimu, lakohi atu lakon, maibé ita hanesan ha'u hatete beibeik kuandu antes de ami treinu, ami atu tuir jogu, kompetisaun, hatete katak nivel futeból ita-nian ho sira-nian, ita diferensa dook. Maibé ita koko para atu kompete ho sira oinsá, bele hatudu katak ita Timor mós bele atu kompete iha kompetisaun ida-ne'e. Ekipa Timor-Leste sente katak sira iha esperiénsia dook liu ka? Ha'u hanoin hanesan agora daudaun ita bele hatene, ita lalika dook tan. Portugal rasik ema ne'ebé joga Liga Europa, Piala Dunia. Kala, ne'ebé ita-nian, ita bele dehan katak ita foin adapta, foin oinsá atu dezenvolve futeból. Ita-nia, ita lori ita-nia labarik para atu aprende dehan katak futeból mundu ne'e oinsá. Idade ba jogadór sira ne'e, antes ne'e iha konfirmasaun antes ka lae? Sin, iha konfirmasaun antes. Ami halo nota ruma, atendimentu ruma. Maibé ha'u ladún komprende ho nota atendimentu ne'e. Nusá mak nota atendimentu ne'e mai, be, karta ne'e, ami asina hotu karta ne'e katak be jogadór balu idade boot labele joga. Maibé ohin ha'u la haree katak husi parte federasaun atu verifika jogadór ne'ebé mak joga. Ohin ita tama ba laran, derrepente joga hotu fila fali. Ida-ne'e hanesan ha'u ladún satisfás. Tuir loos tenke halo verifikasaun, sé-sé mak la joga, sé-sé mak la joga, sira bele hatete katak ida jogadór ne'e la joga. Ne'ebé ha'u presiza atu hatene ne'e. Tanba ohin. Tuir ita-boot nia parte ohin deteta ema jogadór ho idade hira mak Ha'u hatete husu ba sira ekipa verifikasaun. Husu ba sira verifikasaun. Sira verifika took situasaun ne'e oinsá. Labele husu mai ami. Ami jogadór prontu para atu joga ba kualkér saida de'it, ami prontu para atu joga. Maibé ha'u hanoin katak iha kompetisaun ida kuandu ekipas ne'e ita labele avansa ho situasaun ida-ne'e. Ne'e? Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.